Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Arif Ramadhani. Jangan lupa subscribe, like, and comment videonya guys. Semoga bermanfaat buat kalian semua yang menonton videonya. Selamat menonton. Ini harus orang profesional itu. Ini kerjaan ini berbahaya. Sodok sama obeng pastikan harus bareng sama ngecek listrik ya. Cek listrik harus bareng ya. Ini 1 2 belum itu 1 2. Alhamdulillah itu saya tenaga. Bagus, ampere bagus, ampere ini menunjukkan 0,6.